teine lahendus on ilmselt see, millega see kunstimaailma siis üks pool ka pidevalt tegeleb. See on tegelikult selle kunsti ja selle kunsti mitmekesisuse võib-olla ka natukene päris palju laiali valguvuse vahendamine. Tegelikult kontekstide leidmine ja just nimelt nende kontekstide põhjendamine, kontekstide toomine siis lokaalsele publikule vägatavalt lähemale. Ja see on üks asi, milles meil siin Eestis on veel hästi palju ära teha. See on ilmselt Eesti selle praeguse kunsti ja kunstipubliku ja need omavahelise kommunikatsiooni niisuguseid suuremaid probleeme. Aga ega siis midagi. See on just see järjepidev töö, mis tegelikult peaks hakkama peale juba lausa lapsepõlvest, ütleme siis lasteaedadest, koolidest ja nii edasi.